Asmarihita Amakta Raja Swasoni Inata Soribada Ubay Majiswara contoh di Namacalo Tuhan Igotang di Bonatahun di Pungan Marga Swasoni di Bonatahun STM. Jadi tersemuanya maru ni Namacalo Pitang Igotang tu pada musik. Jadi boleh digati-gati anak-anak boleh di Hitam Marga bermatu juga ada boleh di STP kita di Dungan Sabutama ada boleh di si Marana nang Marpur itu semua menginam ru ni mengilu Tuhan Igotang. Dua silopa garong sada silopa puli buah manginam sisa dah kami kalau manipuli dia lusima gawi majar oras amang pada nami buah amang nunga mengarali hamu mau lihat amang pada nami amang namalo amang pangoloi amang sioluan di jolo do amang si aduan di tonga-tonga do si kaliangan di budi do si paimahon amang pada nami partarias namalo nialapan malugot kinarohok putari nanga para sordo nunga diwotoho ay namalo do na ulas do marpangiluan partarias kumat taribata alani amang pada nami aluludang mga tuamata nomor 2 debata situlu-sulu situlu harajaon debata ama anak dohot tondi berbadia asan mueng peamang aluludang mga tuabunaran Huda nang mata raja sosoni inata suribada asanuai peamang aluluda memadu sikuat toro amat raja inata suribada nalia nalulu mulai tema amang pada nami nunga yalulu damang tuamata nomor 2 asas yanjur mula ma tutus yanjur mula topa sianjur mula sianjur maijuk sianjur rumah gorga mula ni jolma tubuh mula ni jolma marmarga alanya mempati nami beda ma godang mula-mula mulia tema mempati nami asas siraja ita siraja ita padi napa junjung pinggang tudo semakanya hari napa terasa tona tua mata mula jali alanya mempati nami neng rak mahami marsoba tua mata debata dohot BPH suasomani dohot panitia asa marsoba hami suasomani tu situat nator alanya mempati nami beda ma wedang sopa mulia dia mam pada nami nungali beda mam godang sopa asal dia mah penggabian lihat para orasan didok hatanina tua-tua tinali na doru botar botana sisa dah karohami sisa dah pengiluan nampe maragam akapakateon alani mempade nami badang magodang semua namani asa mengaliatannya itu dung sidung ruh ni Majalo lihat masuk godang ulu amang pada nami
dison conjong dohami domot dengan tubuh nang marolopul mahami sesama hami nang somani di buru bere ibe bere alanya mga padinami beda mga gudang ulo-ulo asa ulo panggabihan ulo para-parasan itu dung sidung gudang ulo-ulo atar rodo panitia mengalian-lilang di sini kesepakatan main di lapangan jadi ruh ni macalo godang ima tu hasahakan ima di terakhir na biasa menutupin di setiap wek-wek na tersonom ma harusnya amang pada dami mulia de mamang nungara masuro kami do dumatu nang songoni di BPH songoni di panitia anong hatawa na tuwa mandok asa balitang mapagabi tumodal ho si taduan ari nami matong gabi molo hamirap marsi paululuan asa-sasa isul masahat wotean toho di rondang bulan sesa mahami panggabian sahat perhorasan saluna mahami di dongani Tuhan amang padinami adong dirok mina tua-tua tinahungol kyo di baik tu panuhatan baik damang godang si dio-dio las pasahat damang tu hasahatan ido atas somani marubuk di mangilu tuan godang berbitan markora tahun baik di hubungan tubuh nang somani di STM jadi dina orangnya mas diajar kita mulia de horas